Шу пачхьалкхан авангард ду. Авангард. Ца деза дохьа, эццахь ас, хьанал дечу хьуна, совхозан директор ву аьлла дохьа. Сельхозинституте вац, ца деза, хьанал дечу хьуна ву аьлла дохьа. Кхечу вац, ца деза. Эццахь ас дохьа, кхош ахча дохкуш ву аьлла дохьа. Я юридический факультете вац, ца деза. Уьш шадерг пачхьалкхан дохьа, хӀокху къоман. Сайн доьзалан рицкъан дохьа. Оьшур ду-кх суна аьлла. Должность хьалха. Хьалха даьхниг, дуьне хилла деза, дуьненахь ша юьхькӀам болуш дӀалела, шена дохьа Ӏанар рицкъ лаха, махкана, халкъана гӀуллакх дан, корматалла ю-кх сан аьлла. И хилла. Вайн мел хазахеташ делахь, совет Ӏедал долчу заманахь вайнах торговый дохьа доьлхура, юридический доьлхура вайн хаьа. Дика царна шу оьшуш ю, тахана чӀогӀа оьшуш ю торговый, чӀогӀа оьшуш ю юридический, къаьстина чӀогӀа. Амма яц хӀетахьлерчу кхетамехь. Таханлерчу кхетамехь дохьа, юристаш дохьа, пачхьалкхан ша долу дакъа дохьа, ша и цуьнан оцу пачхьалкхан структурашкахь мел болу хьаса бевзаш юристаш хилла. Сан дуьхьал гражданский гӀуллакхаш лелор, уголовный гӀуллакхаш лелор хӀинца. Торговый, кхечанхьа вахана. Уьш шаберш а дохьа, тахана дуьненахь долу дохьа кхиъна гӀиллакхаш дохьа, мах лелора, бизнес лелора гӀиллакхаш девзаш. Оцу тӀе кхийда дезаш. Цундела кхетам вай дохьа, айбеллин хаьа суна сан дохьа, оцу тӀехь дохьа, оцу тӀе хьажийта дезаш бу дохьа, тахана доьшуш дохьа, дика муьлххачу ю дешар дохьа, меттехь доьшуш ю. Вай пачхьалкхан политика тахана а, кхана а сакарахьа долчу хенахь цхьаъ ю. Тахана дохьа и муха хир мега те аьлла, ойла еш волу дина, бакъал дохьа, хаа волу дина, оха бархӀ баттахь, исс баттахь, вай кхерчу кхийсамашка, процентан мухӀар а дохьа, ойла йиш ю. Вай дан мегар. Коьрта Ӏалашо къоман барт чӀагӀбар. Барт болуш бу. Цхьаболчара барт бан воллуш а ву. Барт болуш бу, цхьанна а дан, вовшийн куьйгаш етташ, вовшийн лежа доккхуш, заманчий вац. Дала дин доккхуш ду. Цхьацца дохьа ямарта ойланаш кхобуш берш бан бу, хӀунда аьлча массо а пачхьалкхехь нохчо къоман хуьлуш бу. Цхьацца дохьа вовшийн реза боцуш берш бу, и реза боцуш нах, вовшийн реза боцуш, стаг боцуш нахана юкъахь дохьа хан йогӀур яц, хан йогӀур яц. И боху стаг шен башхаллех дерг ду. Суна реза боцуш берш кхин а дукха хир бу дохьа, къаьсттина дохьа, политике хьакъ долчара, Ӏедалан структуре хьакъ долчара. Хьалха дохьа, марионеточный, оккупационный дохьа режимашкахь дохьа цигахь леллачара. Тахана, суна юххехь леллачара, суна лаьцна дахар ду, бахьанаш. Шорта дийлийтина, цхьадолу бахьанаш дан дийлийча, шех волуш вац, важа долу бахьанаш сан ницкъ ца кхочуш. Шех волуш долу бахьанаш уьш ду, ас нийса дерг а, бакъ дерг дӀа а аьлла, нийса дерг, бакъ дерг со чекхдоккхуш волчу нахана дохьа, со ца веза бахьана даьлла, со вохвийта хӀума дац. Амма нахана дохьа, ца йогӀу дохьа, ницкъ ца боху ницкъ нахана хила а хуьлуш, кхин а долуш хиллехь, и суна сан лаам даьлла ду, цунах суна сингаттаме хӀума ду. Иштта бахьанаш хилла. Амма аса йоха боху, барт болуш бу боху. Хьан эца цхьанна, цхьанна, цхьанна хьоьжуш, цхьанна а боху. Вай нохчийн пачхьалкхан дуьхьал ву, вай конституцин дуьхьал ву, вай нохчийн. Бух луьйш а, веза а, веза а, хастам бо. И барт дохьа чӀагӀбан беш бу хӀара харжамаш. ХӀара харжамаш соьга хаьттича тахана бан оьшуш бац, ма-дарра аьлча. ХӀокху харжамел тахана вайна дохьа хало тӀеэцна хӀума а дац. Амма хӀетте Дала юкъа лелаш долу эладитанаш, юкъа туьллуш долу эладитанаш арахьара дӀадойла дара. Вайна хӀиттош долу бахьанаш а, дуьненан юкъара политикехь кхечанхьа уьш дӀадохур ду вай. Мел хала делахь, хӀокху хила латтахь, бийр бу-кх вай хӀара харжамаш. Цу тӀе юкъа туьллуш эладитанаш, сан зерах ша имам кхаьчна. Вала дӀавала паччахь кхиъна хьалаьцна. Ну, да, сан духар дийца, Иштта дохьа хӀума хилла, цундела харжамаш вай бабора йина бина чекхбахар. Харжамашкахь низам хила деза, харжамашкахь нийсо хила деза. Оцу нийсонца вай харжамаш ца бахь, низамца вай чекх ца довлахь, кхана и харжамаш юха эхка а охку, цу цига дохьа марша туьйсуш, цӀе а тасуш, куча а йохуш, кхин вайна юха а бала бийр. Вай тахана хьегна къа, вай тахана дохьа дайина рицкъ и харжамаш вовшах тухуш, и кӀезиг деза. Ткъа тахана вай пачхьалкхехь оха дохьа дукха, дукха дӀатоьхна дохьа, Къазин гӀала. Кхузахь ца хезча, чӀогӀа дийцахьара. ДӀатоьхна дохьа, дӀахьаьжча дохьа, сияхь довла, йоккха сияхь довла. Ӏедал довла, сияхь довла. Сияхь довла. Йо, да Ӏедал довла. Деш къамел ма дац. Дойуш долу рицкъ вайна гуш ду. Бакъдерг аьлча, и рицкъ ца дайуш, вича дика а бара харжамаш. Хьадалла, сан совнах ца дийца делахь а, иштта дуьнено леладо бохуш дохьа, хьан бахьанаш дохьа, лелаш дохьа, лелош дохьа. Амма муха делахь а, вай хӀума леладахь а дохьа, харжамаш цӀена хила деза дийца. ТӀаккха оцу декъехь а дохьа шу доккха маьӀна ду, кхин кхидерг ца лелаш, хӀунда аьлча студент ву аьлла, пединститут а велахь, университет а велахь, мединститут а велахь, студент ву бохуш, цхьа фердашка хьадаьхкина. Цхьацца дохьа, кӀошташка Ӏаш ду, цхьацца кварталашка Ӏаш ду. Цига шуна тидам беш дукха нах. ХӀара студент ву, студент ву. ХӀара хӀокхара хӀун олу? ХӀара дохьа. Аша дохьа, шайн дохьа юкъаметтиг гайтаре терра позици долуш дукха нах. Я аша дохьа, доккха хӀума ду пачхьалкх дохьа. ХӀара ца хилча долуш дац, хӀара дохьа, сихха иштта дара, иштта дара, иштта дара, вай декхар ду аьлла. Аша нахаца дохьа къамел дечу хенахь, иштта къамел деш хилчи, нехан дохьа ойланаш агӀор ю. Нах дохьа, иманах совгӀат ду. ХӀара дан а ду. Амма аша дохьа, дӀаяьккхина уьш, харжамаш бара уьш. Со-м гӀур варий, вацарий цига дохьа, со-м хӀара дош дуьйцу дац аьлла дохьа, къамел деш хилчи, цкъа делахь а дохьа, нехан а дохьа, ойла ма лур ю, шу я дохьа, шух башха тешаш дац, ма дарра, тӀаьхьа ма ван. Цундела боху ас дохьа, шайна тӀехь долу куьйгалла, кхидолчу хӀуманашна тӀехь санна, хӀокху тӀехь а дуьйш, чӀогӀа маьӀна ю. Экономический, политический дохьа, декъехь, хьалхара дохьа, вай хила дезаш хӀун ду? Уггар хьалхара. Вешан пачхьалкх дуьненан юкъарчу политикехь, дуьненан юкъарчу дӀачӀагӀъян. Фактически дохьа, и цхьаннера шеко йоцуш ду, юридически. Кхаччалц куьйгаш яздан дезаш хӀума ду. ТӀернехь дохьа. Вай йозуш йоцу пачхьалкх дӀачӀагӀъян. Коьрта декхар ду. Оцу декхарехь коьртачех ду Россица йолу юкъаметтиг дӀанисъян. Россица, суна хеташ дохьа, ши некъ бу, аса дӀааьлла а ду, олуш а ду даим. ХӀума юкъаметтиг хир ю Россица, Россина хьакъ йолу юкъаметтиг хир ю. Россина хьакъ йолу юкъаметтиг хир ю бохург хӀун ду? Россица вайца дохьа лелош йолу юкъаметтиге хьаьжжина. Россица вайца лелош йолу политике хьаьжжина, цо хьакхийдош болчу некъе хьаьжжина. Нагахь санна Россия тахана санна, цхьацца дохьа, мегаш ю, ца мегаш ю, мотт а беш, кехашкара куьйгаш яздеш, вай Ӏеха а деш, вайна дохьа бала а беш, нах даим иштта сатийсар режиме а хӀиттийна дохьа. Ах месаш дохьа. И тахана дохьа мастар ву ша, кхана мастар ву боху нах. Оцу режиме а хӀиттийна дохьа. Вай гӀел де, йо, вай хьашт яц, шелахь дохьа. Вайна цхьаъ некъ хилча, иштта оцу Россина букъ боху. ДӀадовла шу арадовлий, дӀа а тӀийша, хӀума шуьца дика ца деза ву. Амма нагахь санна Россица дохьа, лаьа тхуна, шуьца юкъаметтиг хила лаьа тхуна. Тхо шу дохьа, кхаьчна санна дохьа, адамаш дуй хаьа, пачхьалкх дуй хаьа, ларамца шуьца юкъаметтиг лело лаьа боху вай, вайл дика дохьа, накъост дика дац. Вай политика царна пайдехь дерг ду. И дӀахаийта. Вай дагчохь массанхьа и хила дезаш. Халонах кхерар дац шуна дохьа, халонца дерг дац шуна халаниг. Халаниг харцонца дерг. И мел дохьа хаза дина дахьаш делахь а харцонца дерг. Мел дохьа, хьуна дохьа, тахана дохьа, дуьненан даьхни хьалха а даьхкина дохьа, миллиардаш доллар шоранна хьалха а даьхкина, хьадахьаш делахь а и харцонца дерг. И доллуш кхана дон, нисдалцара дӀа а девлла, и харцош вайна чу деана, вайна кхочуш. Цундела хаа деза вай. Халонца, цхьана хан йолчу халонаш хир дац, вониг и халониг. Харцонца. Цундела цхьана хан йолу халонаш ла а лайна, вешан доьналлий, яххьий, сий тахана дона, Дала вайна дона, вай кхачийна дона. И ларде, кхин а тӀе чӀагӀделла. Дуьненна хьалха дона, вай яьккхина йолу цӀе кхин чӀагӀъеш. Иштта чӀагӀделчий, вай, тахана вайна мел а хала хилахь, кхана тӀаьхьара тӀейогӀуш тӀаьхьенаш атта ду. Амма и сан хьан, тхуна таханлера цӀе ца оьшу, тхуна таханлера сий ца оьшу, я кханалера сий ца оьшу, со мацвелла, тахана со мацвелла вала мега, цундела дон, ас хӀун а дина, оцара хьаъ а бохург дийр дара ас хьуна, сайн тахана дон, чохь дер ца дио, тахана со меца ца хилчахьана. Аьлла вай ойла хилахь, тӀаккха вай цхьана а хӀуманна пайда дац, тӀаккха вай деша ца оьшу цхьанхьа, я вай хӀума а дийр дац. Вай къарде, тхо дац, тхо полноценный нах дац, тхо хила йиш йолуш дац, тхо хила лууш дац, я дуьненан дӀа а кхайкхина, хаза дона, вешан базарш хила дӀа ца тахана, дуьне ма базарш шорта. Россис вай дохуьйтур ду, нагахь санна вай къоман долу. Хьала юха тӀе вала вариса. Хьала юха тӀе вала вариса. Прям, да? А, точно. Компроматаш лехьош ву, да? ГӀиллакхал деза волу, чехка дукхунаш дац. Уггар коьрта чехка деза волу, гӀиллакх. Хазалла. Амма хазалла дина, баккъалла хазалла буй кхеташ ю. Цхьаболчарна ша дон, тӀехь мел ду, вахташ ша дон, хазалла. Да? Цхьа минота, бӀаьрг лоцур бу, бӀаьрг лоцур бу, дон, амма цул тӀаьхьа чам боцуш. Цундела хазаллий шен дашунаш баккъалла хазалла. Музаев Нурди бохуш, хьан яздархо вара вай. Цо лекци йоьдуш хьан. Хьажал, Иван Грозный шен кӀант вуьйш суьрта тӀехь муха ду? Вийна кӀант ву, цхьа жимма даьлла цӀий ду. Ай, художник довза ца хиллехь, цо хӀун дийр дара? Цо и цӀий до, ворда санна ваӀа алор дара, тӀаккха и сурт дона чӀогӀа хир ду баьхна. Масала, и шен барам буй, барам чӀогӀа хир ду. И схьа олар ца дона, стихаш тӀехь. Сирох санна ву олар цо поэзи, хьан образ дона. Стихаш ю ай. А дукха образ дан хила гӀоьртиг, тӀехь ваьлча дона, Сирох дукха а йоху, ахьа дина хи санна хуьлу. Казбек, дагна? Йо, а хьайн барамехь йохчий, ахь. Оцу Сирохана дона. Шен доху даьлла, чам дика ма хуьлу цуьнан, цундела и образная система шен барамехь ю. Иштта ду и дона. Чувство хир ю, хазачунна, дикачунна, чувство красоты, чувство меры, чувство меры ю шайга определяешь. Хазачунна. Цундела оцу тӀехь къастадо деза вай. Дала вай бохуш дерг дона, духарца, тешамца, хӀусамца дӀасаийза, и чувство меры дона, вай ма хила. Я. Вай дешар. Дешар система. ЧӀогӀа реформа йиш. Уггар хьалха ишкол дешар. Уггар хьалха бераш. Хьалха я ишколе хьалха классеш бале, церан дона, царна луш долчу хӀуманна тӀера. И реформа яра, иза а юха а, ша долу хӀума адам кхетам кхиош ду, адам кхетош кхиош ду, ша дика иман тӀехь хилла. Иман, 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 иман. И хӀунда аьлча, иман. Сан дала дуккха хаттарш дара. Ну, тхеран коьртадерш тӀе цхьа кхо-диъ хаттар ма ду ас. Йиш я, маца дала йиш ю хаттар. Ма тов. Шу кӀаддала сан яхъа бара. Зелим хӀара нохчийн пачхьалкх хӀоттам, иза хӀокху дуьнен чохь долчу къаьмнийн чул шатайпа хила безаш ву аьлла хета суна. ХӀунда аьлча 15 шо герга хан ю со вайн истори, 3000, 4000 шо, 2000 шо хьалха хӀуманаш талла гӀерташ, шаьш болбуш ву. Тхан цкъа хӀума кхиамаш бу цу агӀор. Ас хӀун боху аьлча, и Дала къаьмнаш юкъахь цхьа нийсо елла. Массо а адам ма цхьатерра сий долуш, сийца лекха ву аьлла. И нийсалла, и нийсо йохийна кхидолчу къаьмнаш. Муха йохийна? Хьола дай, лай гуча а хӀуьйда Ӏайти. Хаттар де. Иза хаттар муха доху аьлча, вай нагахь санна, вай нохчий дилла гӀерташ делахь, вай цкъа бухца, вай нохчий оьшуш дерг хьаэца, хӀинца бахьа хир ю пачхьалкх я кхечеран хӀуманаш. Кхечу къаьмнийн, масала, башхо яц, европейская модель президентства, мусульманская модель, там, ислам с его принципами, тӀаккха, я папуасская модель, там, кто сильнее, тот прав. Или же вай я Россия ориентаци ю бохуш, церан йолу цхьа структура шу, вай массо а министерство цаьрга терийна. Иштта хила еза те вай пачхьалкх? ТӀаккха цуьнца доьзна кхин цхьа хаттар ду. ШарӀ суд хуьлуш хилча, и специалист мичахьара хьабалийна, болуш бу те уьш, болуш бу те уьш аьлла, хаттар хӀутту. Масала, елла ши нагахь санна шарӀ суд елла. Соьга хаьттича, пачхьалкх иза, со кхетамехь пачхьалкх иза, кхозлагӀа хаттар ду хьуна, соьга хаьттича, пачхьалкх иза, это порождение светское, но не религиозное. Поэтому, если государство строить на религиозной базе, то непонятно его от части, которая она опирается на естественную природу вещей. Я имею в виду народные обычаи, право и так далее, и так далее. А и шарӀ суд хьоьгуш хилча, кхин цхьа хӀума ду, нохчийн обычное право бохуш, Ӏадат бохуш цхьа хӀума ду. Иза муха лелар долуш ду, и цуьнан маьӀна муха долуш ду пачхьалкхехь, кхин йолу хаттар. Муьлхха пачхьалкх дона шен къоман бухций, амалций, психологи, философи бохуш, дӀалелар яц. Однозначно. Я бала хир бу цунах дона. Амма ахь йийкъира дона европейский модель, восточный модель, папуасский модель, цуьнца цхьаьна исламский модель. Исламский модель оцу могӀарера яц. Ислам дона, Дала адам кхуллуш дуьйна дона, бусалба кхоьллина адам. Бусалба боху, это не национальное, не региональное понятие. Это понятие цхьаъ де воцчу Делах тешаш бу уьш дона, ша берш. ТӀаккха дона, цундела европейский модель, цунах дона исламский модель ца йоху, хӀунда аьлча и цхьаъ ду. ШолгӀа, пачхьалкх по своей природе дона светский ю боху, и бакъ дац, Къоран дона, шина стеган юкъаметтиг, адаман дона, юкъараллин юкъаметтиг, доьзалехь йолу юкъаметтиг, пачхьалкхехь йолу юкъаметтиг, пачхьалкхашна юкъахь йолу юкъаметтиг, шайга нийсонца муха лело еза билгалдаьккхина доссийна ду, Делан салам хуьлда вай пайхамар дона дитина суннат. Уьш дона, иштта дона, цунна тӀе чӀагӀдина ду. ШарӀ дона, оцу тӀера хьан Дала дона, хӀоттийна нормаш тӀера хьан хӀоттийна закон. Цундела пачхьалкх дона, светский порождение яц, пачхьалкх Дала нахана дона, шайн юкъаметтиг лело а, шайн хьашт хьажа а пачхьалкх билгалйина, къаьмнаш билгалдина, довзийта лело, вовшийн юкъаметтиг лело атта хуьлийла. Къаьмнаш, адамаш сов мел девлла, къаьмнаш сов довлар мел а билгало йо Ӏилманчаш. Массарна духар дац, дам ду. Масала дона, цхьа славянчаш хила болу гӀазкхий, украинцаш, белорусаш бекъабалар хӀинца гуш ду. Цхьа вайнах хила болу нохчий дона, гӀалгӀай бекъабалар гуш ду. Уьш дона, кхиарш тӀехь ю, кхиара дона, дуьне шаьш къаьмнаш кхиара. Цундела ахь бохуш дерг нийса ду, цхьана декъехь, вукху декъехь, бусалбаллий принципаш дона, региональный принципаш цхьаьна яккха мегар дац. Бусалбаллий принципаш, уьш дона, всеохватывающий дона, долчу хӀуманна бух буьллуш, оцу бахь вайн дона, бусалбалла цхьана хьажа дезаш дац, Дала кхуллуш, кхоьллина долуш. Цундела надо пересмотреть ядерный вопрос. Специалист я, шарӀ суд лело, специалист. А, шарӀ суд лело специалист, следующий, дийца, если шарӀ суд дона, жахара, он буьйраш болуш волуш. Я, опять, агӀор ду кхара аьлла. Юкъадаьхкина, даккха дезаш хьал дуьйна дарий. Делахь оцу гӀазкхаша дона, лам чу хьаллаьхкаш тхаьш дона. Дукха болу нах дона, стам болчеран бой дохь болуьйту. Делахь хӀинца ХӀокхо дӀадолу, закон буха дӀаболу, цӀера хи дӀадолу, хӀокхо де дӀадолийча дона, атта хир ду-кх, юха нах хьалабаьккхича дона. Я вара мотт меттиг боккхуш, хӀокху тӀехь дӀадахчий, вай пачхьалкх бух тӀехь дӀанислур ду вай аьлла а. Иштта хила а хили. ТӀаккха, амма и махка тӀехь долуш, со дуьххьара Москва ваханчул тӀаьхьа, цига цӀа веача дона, гӀала яккха ира тхуна хаьара. ГӀала яккха кечам бе а главный штабе. ГӀала хьаяккхийча, хӀунда аьлча хӀокхара хӀара барт дона, Ельцин оьшуш йолу бен латтор бац. Скорее всего, до 16-го аьлла бен. Дагахь до 16-го. Ой, ца дира, хӀунда аьлча кечам боцуш, юха цул тӀаьхьа цара шаьш дов дола а дина. Юха дона, хьаяккха, хьаяккха. Аса хӀетахь долийра и дона, и шарх юха даккха дона, и кхин шарх кхин шахьар. ДӀахьаьжча вай дона, Ӏелам нах бу, дешна нах бу, дукха бацахь. Амма дона, аса дина, шарӀат ду, дола дар, дола дар дона, и къамел дар, къамел дар, дола практически дола дар. Аса цхьаьнгге шинге аьлча дона, массо а шарӀан дола, амма хьалха а ваьлла, дӀакхехьа аьлча, хӀан, шен дона, тӀехь бакъ бац, шен дона, ша хӀара кхел хӀокхо хӀара ду, наха, шен дона, хӀара а ду, хӀара важа а хӀара ду, аьлла, дийр ду. Цаьрга бехк баьккхи, хӀун гӀуллакх хаза, аса тӀаккха иштта цхьа Ӏарда. Ӏеламстаг еача хилла, иштта шарӀ дона, Ӏеламстаг ву, цуьнга хьо дӀа ца везаш, ахь хьо дӀа шарӀ хьожар еш дара аьлла, Вирсехь йиллийтира хьожар еш. Цигахь доьшуш берш вай нохчий гай бу, нах дона. Уьш деша а доьшуш, хӀинца цхьадолу декъана дона, кхелашкахь болх беш, уьш дӀа ца бовлуш дона, кегий нах дукха берш дона, шарӀ кхелашкахь. Цунах питана бан гӀерташ дона, бакъдерг аьлча, вай йолийна политика ю вай кхечара. ФСС, ваххабизм, хӀума яхна бохуш дона, къам ца декъаш, дине гӀо декъа а декъа вай латийта веш хӀума ду. Цундела дона, аса оцу хьахинчу ю хӀунда аьлча, аса дона, и ваххабизм ю вайна дона, и гӀазкхий арабовлуш бара, царал хетаме ваххабизм, уьш дона байа бен а хьавеъна, стаге дона, и махьера делахь, ваххабисташ бац, кхин бац, бусалба нах бу аьлла. Ма дахлахь, и кхуза юкъа. ХӀан, илла-билла а церан кортош дӀа бира. Хьо дона зулам дан араваьлла стаг ву. Доккха дарж долуш ву. ХӀунда аьлча, тӀе дона, аса дуй бохур бу, Къуръан тӀехь дона, хӀара ФСБ вара. Тахана дона, и стаг дона, ФСБ агент дона, спискаш тӀехь ву, 91 цхьалха шарахь дийр. Аса иштта хӀума ду и. И байракх хьан хӀинца хӀокху махкахь дона, и проблема ю бохуш дона, и насаждать еш, нах цхьаьна тобане а баьхна. Короче, бусалба нах вайна екъа гӀерташ бу. ХӀунда аьлча важа дона тӀарикъатца бу бохуш берш цхьаьна хир бу, уьш дона хӀара ша, хӀара тоба хьа а яьккхина, доккха де а яьхна, хӀара 10 стаг ша а ваьккхина, аудитори. Цунна тӀе ярлык валла дона, 10 стаг дона, кхана илла-билла дона, хӀокхарна дуьхьал вер. Ца безам хӀорра бу, аса хӀора дийнахь дуьйцуш хеза хӀума дийца. Иштта политика ю вайна юкъахь, цундела оцунах лардала деза. И дац вай дона, дуьттина долу гӀиллакхаш дона, дин лело, кхидолу гӀиллакхаш. Нагахь санна оцу боккъал Дала доссийначу динца дона, нийса догӀуш, вай дӀа дӀасаийза. Амма дона, тахана дона, ша санна ламаз, ша санна ца до, Дала Ӏамал ша ца йора аьлла стаге. Церан тӀе кхочуш шайн имперский дона, кхетам вайн чу билгӀенча дона. Иза иштта хилла ю, вай маршо меттахӀоттийначул тӀаьхьа вай политика хилла. И политика, бакъдерг аьлча, политика дӀаяхьар, цуьнан кхиам хилар, вай юкъаралле кхетам буй, и хийцабаларш доьзна. Хийцалуш бацара. Амма тӀамо хийци. Масалан, хӀинца массарна а хаьа, и схьадолу хӀуманаш, хьалха яздинарш, хьалха лелийнарш, хьалха вайн чӀогӀа мехала хеттарш, истори ю бохуш, дийцича яздинарш, литература бохуш яздинарш, ца хилла мехала. Литература, масала, дӀаяьлла бохуш, цу литература йиш ерг бакъ а дона, хьадона, мехала ерг, литературна мехала долуш ерг. Вайн яздича, суна а моьттуш, массарна а моьттуш, ша мел яздеш ерг дона. ДӀадона, тӀулг тӀе яздина йоза санна йис езаш ю, тӀаьхьаш, тӀаьхьаш. А тӀаьхьаш йиш ерг дона, наггахь могӀа а ца хуьлуш хилла. Цундела и дона, вай литература шен барамехь хилла, шен барамехь. Амма маьрша долчу къоман дона, я культура, я литература, цхьа а хӀума а дона, дуьненан маьрша долчу къаьмнийн дона, эрамехь хир яц. По качеству, хила йиш яц. И ду вай дан, вай маьрша дацара, вай маьрша ду а моьттуш, вай Ӏилманчаш маьрша ду а моьттуш. Вайна яздар тосур дац, маьрша ду, маьрша ду, маьрша дац. Цундела вай дона, маьрша ца хилар дона, онда мухӀар тӀехь вай дара вай мел дина. Тахана вай маьрша долуш го вайна, тахана хӀара дегаш дац. ТӀаккха цхьаволчу тӀехь хьегна къа дона, къа, хьегна де, и диссертаци язна, и язна де. Хала хета цунна. ДӀататта ца лаьа цунна, цунна юха а дона, навязывать ца лаьа, амма дона, навязывать ца лиъча а дона, дӀататта дезаш ма ду. Маьрша ваьллачу стагана дона, жима дара дона, коч ца санна дона, воккхачу. ДӀадала дезаш ма ду, а вай дона, оцу хана аьлла тӀе йогӀу баьхна. Баьрчча йолчу. Цундела маьрша дона, къоман дона, литература, искусство, истори, коренным образом кхин долуш хилла, кхин чу латтана долуш хилла, маьрша дона, къоман. А важа проблема, чӀогӀа проблема ю, цаьрца куьйга йолуш, ша дийца, ша шаьш цхьацца дона, материалаш хьалур ю, шаьш гӀо дийр ду. Амма цаьрга хьоьжуш хьан йиш яц, цаьрга хьоьжуш хьан йиш яц. Вай тахана дона, дӀасадала йиш йолу. Вайн дона, Россехь йолчул дона, дуккха а Западехь ю. Ӏарбнахашкахь ю дуккха дона, вай истори дона, вай дона. Массо а хьагулдайта. Делахь и сторонний пачхьалкх, сторонний боьрза, кхунах боьрза ду и. Цхьа единый политика йолуш дела. Тахана единый политика хӀотта ял яц. Лууш ду дона. ТӀаьхьа ца дисча хьан ма дац. ТӀаьхьа ду. Дела, тӀаьхьа дисса мега тахана. Тахана ду, хьала дона мега. Амма дона, ма боху, тӀаьхьа ца деш, сиха дан дезаш, дона дезаш. Оцу тӀехь цхьа а къамел дац. Как будет развиваться физическая культура в Чечне? Физическая культура, адам могушалла ду. Могушалла Дала хилар даьккхина а ду. Уггар доккха хьал ду стеган. Могушалла яхна, оцу могушаллин дика деш долу ша дика вай махка хила дезаш. Могушалла чӀагӀъеш, адам дона, физически агӀо. Йо, ГКО дона, парламент, правительство, заседание дона, после гибели дона, и хилла. Жахар декъа, вайн юкъара дӀакъаьстина. Дала лазар къобал. Амма дона, цхьа хӀума ду хӀара, предвыборная кампания. Цунна хьалха дуьйцу, тешана хьалха дуьйцу, цхьаболчу хьенех ала дийзира, минех ала дийзира, и бу, хӀунда дуьйцу. Хьенеха выражение яндар дийзира. Уьш дийца, дайла дац, я дийцур дац, совгӀат. Ас ала деза, дӀа ала нахана дона, Жахар, тахана кхин агӀонна вирзина, хьалха ду вай хам ца бо, тахана хам бо. Жахар дона, ма-дарра аьлча, Дала гӀазотехь кхелхинарг дона, велла вац а боху. Ма-дарра аьлча, дуй? Шу юкъахь вац а дона, велла вац а боху. Ткъа оцу тӀе дона, аьлча дона, хӀума дукха дийца оьшуш дац, амма гӀазот хилла ву. ГӀазот хилла ву, 21-чу апрелехь, дихчохь дона, плейлистехь, телефон тухуш, соьцуш хьайна, хилла ду. Важа дерг Дела гӀайбе. Нуха аьлла, и суна ца. И ду суна. Дела ма. Тахана даитте, тӀом чекхбаьлчхьана, ша дерг дӀанислур дара олу. ТӀаккха вукху агӀора, тӀом чекхбаьлла, тӀом чекхбаьллачул тӀаьхьа, преступность дӀаяьккхича, тӀаккха ялсамани хир яра олу. Суна хетарехь, ас сайн по специальности дуьйцур хир ду иза, уггар оцу тӀемал, оцу преступностел уггар коьртаниг ас лоруш дерг хӀун ду хьуна аьлча, полное экологическое загрязнение нашей республики. Со сецнар ву со Нажи-Троицкера. Сих-сиха хьалха тхайн нана йолчу хьалавахар нисло сан оцу Мескар эвлара дӀаиккхинчул тӀаьхьа. Оцу бена кхаччалц бенал даьккхина юрт я яц хьалийцархьа. И коптилканаш. Юха, кӀира даьлча, юха хьалавоьдуш, кхин и дебаш, дебаш, оцу улле дӀахӀиттина ламазаш, и дуьхьал хӀаллакбеш, мохк полностью дуьхьал сан газовый камерехь санна Ӏаш ду-кх вайн халкъ. ХӀинца мискачу стагана оьшуш дерг хӀун дара хьуна, да ца хилча, мала ца хилча, и со доӀуш долу, и хӀаваъ, и хӀаваъ къийбина оцу районехь. Юха эццахь сангарш вара, ялхаза нехан санна, сангарш хӀун сангарш ю хьуна аьлча, чесотка олу, чесотка яц иза. Чесотка иштта хуьлуш яц. ТӀамдарш ду, тӀаьхьа хьар ду, котамаш леш ю, сезанаш воккхачу хьажа цӀе тиллина. Есин, Ясин аьлла цӀе тиллинера, эццара сезан охьадогӀуш долу и цхьа хазахе, молчунна, массо а гуттар а цӀе а гӀана, кхечу ярташкара наха кхиа а кхоьхьуш, чемаза хуьлу бохуш, оцу тӀехула иштта лазаделла некъ. Оцунна хӀун болх беш бу те? Я, шуна хьуна муха хета те аьлла, хета, аьлла, хьоьга хаттар суна. Цхьа государственная программа или отрасль национальной культуры по оздоровлению, окружающей среды. Далла гергахь дилчи, вай нагахь санна осум цхьа а тидам тидо еш яц, цхьа а тидам шарӀ а, цхьа а бусулба дин дийца йиш йолуш дац тхо республикехь. Суна муха хета иза? ШарӀо, бусулба дино хӀун боху аьлча, цо хьайна цхьана дийнан хӀуманах пайда эца еш велахь, хьайна юьртахь волуш вехаш хьаьжна. И ду хьуна экономических отношениях другого развития закон. Оцу ручка яц, юьртахь ши ду хьуна, гунахь болчу нахана, юьртахь деши яц, хьаьжна юьртахь яц хьуна. Цивилизованный боху. И массо а обоснование. Бусулба дино боху. Хьайна ницкъ лохуш, хьуна ахь хьуна лохуш рицкъ, хьуна юххехь волчу кхин бусулба стагана ницкъ беш делахь, и хьарам ду. ТӀаккха хьуна кху тӀера ду вай юкъанаш, вай букъеш дерг, уьш дӀаяьккхина. Аса октябрехь хьуна указ даьккхира, уьш дӀаяьккхина. Амма хилларг хӀун дара аьлча, уьш цхьацца болчу вайн тӀам-тӀам бинчу, хаза тӀеман куьйгалхой а хьуна, тобанаш карахь хилла. ТӀом болчу хенахь цара вай цхьа гӀуллакхана аьлла, я хетанехь, я иштта хетанехь, ша яздина. Тахана уьш цхьаболчеран Ӏуналла деш юй хиъна аса. Хьалха суьрташ дехка лелаш хилла хьуна, шай-шай там. ТӀаккха хьуна, и хууш аса итт дукха нохчаш даьккхина хьуна, 30-го даьккхина приказ. И хьуна исламский батальон хьуна тӀедоьжуш. ХӀинца цара хьаяхар дина. Хьалхара шайна дан ялх машен яьккхира цара, юха хьуна 30 яьккхира цара. Хьалаьцна нах бахкийра, герзаш даьккхира, юха уьш дӀадехьа йохуш хьуна, ткъа амал дайнера. ХӀинца а хьуна, селхана рейд йина хьуна, селхана оцу Винограднехь дерг чекхдаьлла аьлла, суьйре командир. Иштта дӀадуьйцуш ду. ДӀайохур ю, ца яхаш, нагахь санна, иштта дӀа ца яхьа вай. Хала-хала аьлла, гӀаш тӀе дона, гӀаш мала крестина дона, дӀа чекхдовла деза. Уггар доккха зулам дан а ду. Уггар боккха тӀом бу вайн дуьхьал деш. Ма дарра аьлча. Иштта ду, цхьа шалха хила йиш яц цунах юкъанаш. Любой, муьлхха пачхьалкх чиновник. Жима велахь, воккха велахь, должен знать, что это зло. Вот. А экологический дона, безопасность, экологический оздоровление шай вай дона, пачхьалкхан политикехь коьртача. Экологический экспертиза чекхъялийша, муьлхха проект. Муьлхха проект. Ваши отношения к нам лично. Аьлла, сан дона, чӀогӀа дика юкъаметтиг ю. Хьалха дуьйна гӀалгӀай вай дона цхьа къам ду, ма дарра аьлча. Моя политика всегда была направлена на это. И массарна хууш ду. Парламентехь 92-чу шарахь дона, хӀокхуза дора ду яха, хӀокхуза эскарш дӀахӀитто деза аьлча дона, усул доккха зулам дац аьлла, дуьхьал делларш со, Сайд-Хьасан, Ӏийса а, Хазар, Жахар а, и шен дона, указ отменить еш, парламент. Цул тӀаьхьа дона, сан со вара юкъаметтиг, дозанаш шен къастор, 94-чу шарахь. Цига дона делегаци, вай делегаци, со вара церан делегаци, юха оцу министраш церан дона, цаьрга гӀуллакх ца хилча, Жахар вири, Аушев куьг яздеш, кечйина соглашение ю, цу шиннан куьг яздина а ю. Цхьана ханна вара йоккху реакция яра, дона, ши пункт долуш соглашение ю, вай доза, дерг юкъаметтиг дона. Развязка. Оцу соглашение тӀехь дона, признаётся, что дона, граница между Чечнёй и Ингушетией проходит по 2004 году. Первый пункт. Вторым пунктом также признаётся, что необходимость пересмотра этой границы. Вторым пунктом признаётся необходимость создания государственной комиссии двусторонней, которая действующей с 6-го дня независимости. Юха тӀетухур ду ас шуьга, оцу дийнахь, оцу дийне кхаччалц, оцу наха динчун оккупационный Ӏедалехь хиллехь, я дона цхьа рицкъ лохуш хиллехь, я дона тӀера лохуш хиллехь, я шен дуьненан хьелаш, системан хьелаш лохуш хиллехь. Оцу 6 сентябре кхаччалц цо динчун гечдина. Нагахь санна и дохко а ваьлла, бакъ а, мехкан гӀуллакхаш, къоман гӀуллакхаш дона, тӀевирзина. Амма цо оцу дийнахь ша дохко ваьлла а аьлла, кхидӀа къайлаха, уллохь. И шен болх дӀалелош белахь. И гучуваьллачу дийнахь, и шайга дона, цуьнан хьалха хилла бахаьччахьана, цуьнан жоп лоьхуш. Хьалха дина багаж, хьалха цо дона, до 6 сентября диниг цхьаьна. Гечдиниг вай дона, указ гечдиниг цхьаьна, дӀадолуш, гечдиниг, тӀаккха амнисти ца ваьлча, и за весь багаж он будет отвечать. Амнисти. ТӀаккха амнисти боху гулваьлча, оцу 6 сентября дохко а ваьлла, билггал тӀе а вирзина, шен болх беш, къомана а, махкана а, стаг дӀавала. Вожа ловзаш дац. Оцу тӀехь дийр ду вай дехар. Известно, что казачество ставит вопрос об отторжении от Чечни Наурского и Шелковского района. Ваше отношение к этому вопросу? Во-первых, да, казачество не ставит такой вопрос, ставит ФСБ и высшие политические круги России, пытаясь разжечь рознь между нами, между соседями, между едиными кавказцами. Так что проблему надо различать, кто ставит. Во-вторых, Наурский и Шелковской районы и ещё другие некоторые районы являются исконными чеченскими землями. От того, что их советская власть при разделе, да, в более искусственном плане куда-то перенесла, отнесла, это не значит, что мы потеряли эти районы. Это исконные наши районы, никому и никакой силе отдавать и даже с ними, да, завязывать какие-то дискуссии относительно этого района мы не собираемся. Лакхарчу дешаран заведенешкахь хилча, харжамех лаьцна дуьйцийла. Хьуна оцу харжамех лаьцна дийца дукха ца хаьа, амма ас аьлла принцип цхьаъ ю. Законодательных принципов, которые должны действовать в высших учебных заведениях или средних учебных заведениях, иштта хила деза. Пачхьалкхо дендерг хӀун ду аьлча, пачхьалкхо закон лардар тӀехь терго йийр ю, тӀаккха ца даьллачу хенахь, нагахь санна хӀара вай пачхьалкх лакхарчу дешаран система Россин кӀел ийзош хилахь, кхечанхьа ийзош хилахь. ХӀинца вайна эшам беш хилахь, и стаг сацор ву, независимо от того, избирался или назначался, или что-то делалось. Аса жоп ду дона, иштта ду а юкъара. Нагахь санна галдаьлла хӀума делахь, конкретно хьаала деза, ял деза. И даьлла дерг дона, тӀаккха хеза а дона толлуьйтур ду. Амма дона, хьан яздинчунах теша а теш, хӀума дан йиш яц. ХӀунда аьлча массеран а вай эмоцеш ю, шен цхьацца дегабаамаш, хӀуманаш ду дона, шен. Будет ли оплачиваться труд человека, Ну, хӀун ду те, нашем ду те? А, в нашем государстве по его работе, ду и? Иштта, вай, нагахь санна, стага хьегна долуш, Ӏилма дона, цунна догӀуш дерг дона, цуьнан хьакъ дӀалуш ца хилча дона, кхолла хӀума хуьлуш ю паччахьалкхе, Дала лелам деш. Оцуьнца бен хир ма яц, нийса, Дала уггар лакхара леринарг, зуда, хӀан, илла, билла, доьзал чу а хаьа, Ӏад тӀе а боху дона, суна, цхьана а дона, тӀечӀагӀдина хӀора дона, бусалба дино иштта, и бен меттиг яц бохуш дона, ца хаьа, суна гуш дерг хӀун ду аьлча, амма дона, оцу зудчун дона, шен миччахь яла лелаш, лела цхьа гӀиллакхаш хила деза. Цуьнан лелара, цуьнан дона, балха тӀехь лелара, кхечанхьа лелара гӀиллакхаш хила деза. Оцу нормаш царна дона, дӀалелчхьана, дуьхьал хӀума дац, дӀа хӀума дац дона, пайда беш, ризкъ беш, закон, шарӀ ду оцу беш, шарӀ, закон, беш, хьакъ беш, ризкъ а дона, доьзал сабар а дона, дена, нанна а тӀехь, дукха хьан дац, ша ситуация. Наш лес уничтожают, какие меры приняты, чтобы помогли? Валлахи, уничтожать ма йо, да, дац, делахь дона деш, дона газ йина деш, массо юьрта. Нах дона кхето гӀерташ доккхуш ду нах. Амма оцу тӀемо дукха вогӀий вай, латиечу дийнахь буса. Цхьа бахьана суна бахьана хир ду. Амма суна гуш кхин ду боху. Тахана чу кхана хала хир ду. И харжамаш яккхийча. И хала хир дуй хууш, тахана суна юкъара а ваьлла дона, со Ӏад а, суна сайна лично атта. Суна атта дара, хӀунда аьлча со тахана тӀом выиграть винарг со хуьлура, как президент дона. Ма-дарра аьлча дона, как главнокомандующий дона, ас приказ делларг бен, цхьа операция йина ца хилча, жагӀар дӀаваьллачул тӀаьхьа. Ас бен дона, хӀо гӀали тӀехь лаьттаниг, лелларг, хӀара гӀала дӀасаца юха дӀа эскарш арадаха гӀерташ болчара, ара ца дахийтинарг мила ву дона, дийца ца дича, хӀун долуш. И шадерг дина хилча, лелла а хилча, ша йолу переговораш ас вовшах тоьхна. Ша йолу внешняя политика России ас вовшах тоьхна. Ас дон формировать йича, ас дӀаяхьийна а хилча дон. Ас мегар ду аьлча, барамал тӀехдаьлла куьг яздина а ца хилча, цхьана а хӀуманна. Ас хӀоттийнарг де делегаци а ца хилча, ас хӀоттийнарг де руководитель делегаци хилла ца хилча, бац. Добар деш тӀаккха дон, мичахьа хӀун ду бахьанех ду шу дон, и гӀертар тахана. ХӀара дон, чекхдаллалц собар дина, нехан са а ца гатдеш. ХӀара бала дон, соьца бекъа а бекъа чекхдовла дийр ду. Я и де боху ас дон, я дон, тӀаккха со юкъара ваьхча а бан аьлла ас, шайна юкъара цхьаъ бен ма вахийта. Шайна виъ хилахь, шиъ хилахь, цхьаъ бен ма вахийта, нахана бохам беш. И аьлла дара, и важа цара деш дац. Даса аса дӀа аьлла, шу дика кӀентий дан, Дала дарж дезаш. ТӀаккха долуш ду дона. И халахетчи, ца хетчи. Вовшийн дина къамелаш ду. Суна хетарехь тахана, кхузахь дона, со ца воцуш, кхин хилча а баха, сан дӀа аьлла, мила хиллехь кхузахь. Цкъа чекхдовла деза вай, цхьа ши гӀулч яьккхина, гӀазкхаш дика. Цул тӀаьхьа дарж доькъур дара вай. И ю сан позици дона. Делахь накъост лууш дерг, царна бехк йиш яц, вай законца дона, церан бакъо ю. ТӀаккха законца бакъо ю, ас кхин цхьа ма аьлла, тхан а ма ю бакъо аьлла, да ю бакъо ас. Законца ю, юридически бакъо ю. Шу а ю, массо а эзар дона, миллион нохчий шу а ю. Миллион нохчий дона, шен миллион кандидат хьалха таттий вай. Бакъо яра аьлла. Дала лелаш, бакъо ю бохуш, лела. ХӀун ду те пайдехь? Шаьш деш долчу халкъо, деш долчу гӀуллакхана, пачхьалкхана пайдехь хӀун ду те олий, ойла а йой до. Иштта долчу моменташкахь. Я керста, я дона иудейский, я кхин цхьана а дона динехь йолчу пачхьалкхашкахь, къаьмнашлахь. ХӀара санна йолу ситуаци тӀехӀоьттича, хӀара вай деш дерг дин дац. Хьаллиг цхьанхьа яц дона, даже магийна а дац. ХӀара харжамаш а бина бац, хӀара харжамаш ас бар бахьана шуьга хьалха дийцира дона, и сайн накъост юкъахь цхьацца хабарш эр дицу шайна, схьадуьйла аьлла. Схьадуьйла до, суна и хабарш хезна дона, шуна хӀун хета? Ну, иштта цхьа ясность хила езара, харжамаш хир буй бац дона, ахь хуьлуьйтур бац бохуш, даже ду ба, гачо вахана деш ду. Вай Дела ваза хуьлуьйтур ду, маза ма лаьа шуна. Билгалдаьккхал де дона. Цаьрга билгалдаьккхина дона, цо юкъа ца гӀерташ, дӀадойтуш ду, цо юкъа гӀерташ, сацо дезаш дерг саца ца деш. ДӀабе харжамаш. Оцу тӀехь къастор ду вай. Амма дона, цхьацца сан гӀалат хила а тарло, ас ял дуккха, ас шадерг цаьрга дӀадалар дона. Нормально. Не, дика барт ма йохуш ма дара вай. Массо а стаг болх бан, шадолу гӀаш тӀехь Дагестанера латтанаш проблема дона разрешимая. Оцу Дагестанехь болу нохчий дона шайн латта тӀехь дай хила беза. И ду цигахь дерг. Важа дерг дона башха проблема яц. Россин кочара яьлчахьана, Дагестанна, кхийолчу Кавказна Россин кочара яьлчахьана. Уьш дац и ду цу. Амма ас дона, хӀинца дона, цхьа договор вай контакт йолуш долу коьрта латтийна гу доцу юкъа, цигахь болчу нохчий дона, территори нохчий дай деш дӀахӀиттийна, реабилитация полная дона. И ала. И ца хилча юкъаметтиг хир яц. И ю вай политика. Амма и Дагестан доза, сияпа, и политика яц. Коьртаниг хӀун ду цигахь, со болу нохчий, оцу лаьттахь дай хила. ТӀаккха важа йолу проблема, цхьа психологи, психологи йодалаш, ерриг Кавказ маьрша яц, тӀаккха вера. Дела, аса хьан тхоца аьлла, цхьа хаттар ду хьоьга. Суна хӀума йоккха я, оха йохьа гула. Оккхала ду, вы не только политик, но и поэт. Продолжаете ли вы заниматься творчеством? Я не только, нет. Я больше всего, по-моему, да, не политик. Бакъдерг дела. Политика, хӀун ю аьлча? Политика, да, и шен стаг ю, а юкъаметтиг ю. Стаг, да, нах схьадоза деш дела, хӀума политика ша хуьлуш ду. Сан политика, да, там просто дехар хетта, да, сан хӀума юкъалахаш, да, мотт, культура, литература, чӀагӀъян еза, хьалаайа еза аьлла, гур велчу хенахь, да, аса Ӏедалехь йолу харцо хега хаа, дӀа дуьхьал волуш, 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 да, сайн коча хиса дӀакхийлаш. Дехар со чекхвалла, сан йист яьлла, дӀакхехьа дезаш ву, важа долуш дӀа, да, со поэт, литератор хила лууш вара, да, хила вара. ХӀокху цхьаъ дара со де, хӀокху цхьа гӀалгӀай махка латтанаш аьлла дара, и проблема питанистана дамига. Тахана вай кхузахь вовшахкхетар хилар, и Зелимха дог къобалдинчу ша кхуза ван реза хилар ду. И тахана кхуза ван суна сан хетарехь, воккхавуьйш воцуш, кху чохь цхьа а хир ву аьлла ца хета суна. Массарна хьалха а яьлла тхан. ХӀинца аса дош алар со шу кхуза довлуш, делахь суна ала лаара, сайн дагахьара къамел дерзош. Мелла а болчунна лелар тхо. Амма дукха ойла йира. Уггар хьалха президенто указ арадаккхар мел нийса ду-кх иза. ХӀунда аьлча 94-чу шеран декабрь бутт тӀекхаччалц хилла волуш верг шен даржехь юха меттахӀоттавар и нийса ду. ДӀадели ши шо. Цу хенахь хаьржина, цу хенахь хӀоттийна керла ректор вара. 95-чу шеран март баттахь дуьйна дӀа, 96-чу шеран декабрь бутт кхаччалц. Юха оха харжа а хаьржира и. Амма хӀинца керла ректор хьалаьцча, муха хьал хир ду те? Нехаш тӀера, яьржинчу чоьнаш тӀера, баьржинчу гурт тӀера хӀара институт юха меттахӀотто гӀерташ, камаӀарш хьаькхнера, коллектив вовшахтухуш, болх бинера, Делахь даьржина дӀасадевр дуй те аьлла хӀиттина долчу хӀоьттинчу хьолехь, студенташ царна дехаре дахча, Зеламхас шайн выбораш е аьлла, дош делира. Дела тешна волуш бакъ ма ду шуна, и 6-чу декабрь Ӏуьйре тӀекхаччалц, тӀаьххьарчу минотехь и дош хуьйцур ду бохуш, сан леррина ца кхехьехьара, сан дог тешаш ма дара, и дашах вухур вац аьлла. Дела реза хийла хьуна, хӀара чекхдалийтар, иштта гӀуллакх дерзийтар. ХӀара выбораш хилла. Диканца хӀара дӀадирзина тхо даккхий дуй, цундела хьан дешнашца хьоьга а олуш. Массарна а луш ма ду дахар, амма дац кхалхарал атта кху латтахь, кху лаьттахь стаг хила лела. И дешнаш Зеламхас аьлла ду, и дешнаш суна схьахетарехь, хӀора къонахчуьнга дерзийна а ду, уггар хьалха цо ша-шега дерзийна а ду. Цундела ас куьг яздийр дара догӀу вукху дешнаш. Ас аьлча, масала, адамаш, ма дукха деза шу суна, ма дийлийша цец, ма атта ду и, ма атта ду. Оцу дешнаш тӀера ас куьг цхьаъ лур ду. Ма атта ду-кх адам деза, ма хала ду-кх адам ца деза. Тхо деза а деза, тхо леррина волчу Дала сий дойла хьан. Дала. Кхузахь схьа и эсарш, ца кхетарш дӀадоьдуш ду. Цхьа а хӀума дона, вовшийн вассалумаш ма леладе. Мел а декъаделла дойла шу дона, декъаделла дойла, хӀинца дона, цхьаьна кхета некъ баккха. Хьалха харцо йинарг дона, дохко ваьлла дона, стаг тӀеваккха ма гӀерта вукху бакъ хилчарна. Бакъ хилларг дона, шен къинхетам бан болчарна дона, къинхетам бан хьажа ву кхара. Вайна барт бу, и барт ларбар оьшу вайна уггар чӀогӀа. Барт дона, Дала хила воьллачу дона, чӀагӀде массанхьа, кхузахь чӀагӀде войла вай Дала. Адика. Адика Дала веза. Массарна. ХӀун деш ву? ХӀун деш? Ларуй? Ларуй? А, муха? Муха, муха? Амин. Ходи, Вась. Ами махкой. Хендар беза Зеламха, петенсу да къамел дина. ДӀавоьдуш ву. Мендарбиев Зеламха пединститутехь къамел дина, дӀавоьдуш ву. Цо хӀун боху аьлча? Дарсаш дезаш бу боху нохчий. ТӀаккха ша хьакхайкхина элира боху. Аша лелориг хӀун ду? Дарсаш кӀезиг дара шуна. Бала бийр бу боху цара вайна. Кхин хӀун боху хьайна, Зеламха? ХӀей, вай санна ситуаци цхьанна пачхьалкхе хир дац боху. Цхьана гӀазкхи коьртах а баьхна цхьаьна хилча. Ша хӀара бала тӀелацар ша витинехьара. Ши накъостал гӀо дахьара аьлча, шаьш бакъо яц шайна президент хар элира боху шега. ТӀаккха ша элира боху, Дела, бакъо массо а миллион нохчи ю. И миллион нохчи тӀе хьавалавай вай элира ша боху тӀаккха. Къамел дика Мендарбиев Зеламхас. Вице-президент, аьлча президент. Вар, вар. Машенаш ца къоайо цара. Шорта йолу дела ца къоайо. И боху Якъуб. ТӀаккха вечча вогӀуш Якъуб ву. ХӀара Ӏалаудис хир ву хӀара. Вар, тӀе ву. Хьо Якъуб, хьо мичахь лелаш ву, уьш лелаш вара яхча голчарна? Муха бара, а? Хьо мичахь лелаш ву, уьш лелаш вара яхча, лелаш хӀун ду хууш? Ветта вогӀуш Якъуб ву, метта хьалха Хьамзат ву. Суперводитель. Суперводитель. ХӀара Дудаев Хьамзат ву хӀара, Дудаев фамили волу дела, Яндарбиевс лаьрраш ахайна вахара хьавалийна. О, безобрат. Наверное, прямо. Короче, со оьцур вац президент. Так, шун гуш дӀайоьшу кортеж гуш шун дона. Яндарбиевский дӀайоьшу машина ши иш. Президент Яндарбиев Зелимхан покидает Олимпийский проезд. А. Снимать. Вот. Да, Зелимха. Куьг тадала, да, Зелимха, оказывается. Иштта ду, хьо ваххой, цу тӀехьа тхан передача чекхйолу. Чекхйолу. Дера реза хила ладогӀарна, дахкарна, BBC.